Nwng da ani mwnaino sidi kharnai. Nwng tei yokya ang bai. Ehe, nwng se ang bai lama kasui bujagano. Ang nini mwnaino sidi kharwi buini kalbari o tlangwi mwsarwi tonio. Ani mwnai borok kaham tongmani. Nwng bono mental sramwi sika. Nono ang tini ulta phili buya khai da. Tamo nwng ano buna hwnwi sa? Nwng bo nini mwnai hai khe ang bai sidi kharwi viral khai rwjagano. Nwng da ano viral khaina hwnwi sa? Nwng o police thanao phai da bariwi tong? Ang tabukno nini talkao miski phulwi rwno. Tamo ang khe nono ani khisiri rwano. Ei, nokla phari rwgla. Do kudro. Hello? Hello? Oi kaka, nwng tamo duro twi saploi rohor hwnsa? Tamo? Ani thago nini roni dud pai tubumani. Botol bisingo dud bai baksa yongla manphu. Nwng da dud no pukhiri ni twi bai saploi rohor, dodi dud ni rang rwphai di. Nwng dud ni rang rwphaiya khe ang cycle bai phai tongo. Nini bwkhanai rai rwphainani. Ei, nwng da ano ani bwkhanai rai rwphainani hinwi sa tong? Nono phaila, ang tok bahan song toni wano. Pa, mwchang lang masa bwkhanai kolok khai tirwi. Tei masa bwrwi bai sajak kana twk bwkhanai kolok khai narwkdi hinwi. Khe ang nono yakarwi thanai hinwi. Ang nono hamjakmani sai Bimol no chana muchungo, nwng sai man. Hwnkhe nwng Bimol bai kaijak siri. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai, nwng bai kaimani thaichumu dorom pai, bala karnani phaidi. Rojongo bawi chechema rwchabo, rojongo bawi chechema rwchabo. Chwngno lamsokna bagwi, chwngno lamsokna bagwi. Nwng bai kaimani thaichumu dorom pai, bala karnani phaidi. Khatale mwchangwi kunthu barmani. O bwkha. O twma nwng holwi kanya. O nachathok bahai kwrwini bangte. O khapangyo. Khunduru pui khonwi langa hornaino mwchang rwani.